أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تماشوان هجا سلام و رحمت و برکت خدا لسر و لسر اهل و لسر تمام مسلمان به. ام مش برنامه حديث الرسول عليه الصلاة والسلام الحضور وانا ام صحبة خود دومين. عن أبي العباس عبد الله بن عباس بن عبد المطلب رضي الله عنهما عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. أبو عباس عبد الله كري عباس كري عبد المطلب رضي بنا خدا الوابي أبو حديثاني كرواية كريا جبيغمبري خدا عليه الصلاة والسلام. اویش طبی جباوی خو اف حدیث روایت کریا گوتیا چه قال دبي گوتیا ان الله كتب الحسنات والسيئات. پیغمبر خدا گوتیا خدای تعالی قنجیجی و نقنجیجی، یعنی حسنات و گناه خدای تعالى ياسكرنا. ثم بين ذلك وبيرجي أواناك إيزاه جي كرنا، يعني گناه چنا سبب واتشيا چما گنهن حرامي چما حرامة قنجي چيا چما قنجي جيرده گوتن قنجي فايدا ويناكي چيا افتشتهانيك حمي خدای تعالى بقرآني إذا هواتشتهاني كي كريا پیغمبر خدا عليه الصلاة والسلام افتشتهاني كحمي إزاه كرنا حكمة واناكش أمة أخرى قوتيا جبوكو امتحان چه به اف هر دو تشتهاني كي جهنا. اگر کو گناه تنابونا حياة عبارة جخ قنجية نبونا ويوقتي احتياجي بإنسان ندمة ملائكة وككو فيغازات خدا تعالى هناك هر يكي بشكلك خلقان دي وظيفة خود كن، يعني ترجيحك كو ام بيجن تشتكي بكن نكن جوارتني خدای تعالی واب شكل خلق عندي وشكل عملت مش خدای. اما انسان خدای تعالی وی تابع امتحان كريا حال ليش بوك امتحان شي ببي لازم هر دو جي هبن انا قنجي ونقنجي اهل قنجي اهل نقنجي جو هفدورنا وقت عندن اجا طبي خدای تعالی هكذا ازاهجي كرنا تشتي حرام چنا سبب حرامي او چیا ضرر وانا كش بو چیا، يعني چ ضرر دنا انسان جبوك انسان بعقل خو باراده خو خوجوات تشتي هني كي دور بكي خدای تعالی بیان وات تشتي هني كي كريا پیغمبر خدا هكذا بیان كريا ایجاد بچه ثم بين ذلك افتشتي هني كي هاتنا بيان كرن، يعني خير و گناه جو هاتنا وقتاندن و خير و گناه چنا نچنا هاتنا إزاه كرن. فمن هم بحسنة اجد في درومه ده انسان جي ده مقابل وانا كده بإرادة خوي جزئي چدكي ترجيح كيتكي ترجيح كيتكي اجد بيش كسي كو قصد بكي قصد كرناوي كرنا قنجيكي به خيركي به فلم يعملها لبلي نكي ويقنجي وخير نكي كتب الله تبارك وتعالى عنده حسنة كاملة. دي سجي خدای تعالى وك خيرك بتمامي خدای تعالى مكافات دي في إنساني هانيك نيتا قنجي كر نيت كركو اشترى بيجم صدقه كبده فقيرك لبلي او فرصت بنكت، يعني نية تعوي او بو اما بشكلك نبو نصيب فرصت جيرة چه نبو ويا امكانوي چه نبو اما نية تعوي بخوا كرناوي تشتيها بو جبوكو نية قنجي كريا خدای تعالى وككو او قنجي كري هنگاكو امكانوي چه نبو بدستي ونهات بيكو قنجي بكي وككو أو قنجي كري خدای تعالى حسنك كي يعني خيرك مكمل دي أجرة خيرك مكمل دوي إنساني. چما تقلكو عمل نكري يجي Çünkü. Niyet kiriye. Ji xwe jî tiştê ku Xwedayê Teala eslinde dixwaze ku di ebdê xwe de bibînê ew îxlasa wî nake, ew qesda wî nake, ew niyeta wî nake. Yani ke ev ebdê hanêkî niyeta wî çi ye? Dixwaze çi bike? Hezretî İbrahim, Hezretî İbrahim çi kir? Xwedayê Teala anî xewna wî nake carekî dosiya ku İsmaîlê xwe ser jê bike. Yani meqey Xwedayê Teala ihtiyaciya wî bi vî emelê İbrahim tune bû. Yani wî zarokê ser jê bike, bikujê, xwînayê birjînê. Çünkü ê ku zarok dayê de xwe Xweda bû. Ê ku ew heya dayê Xweda, ê ku ew ewlad dayê Xwedayê Teala ihtiyaciya wî bi goşt û xwîna insanekî tune ye weya xweda em qurbana ser jê dikin. Xwedayê Teala ihtiyaciya wî bi xwîn û goştê me tune ye. Ema çi dixwaze Xwedayê Teala? Xweda dûr da qesda me aslında dixwaze ka em ê çi bikin? Niyeta me çi ye? Em ê wê wezîfê bi cî ji bo ku em bi cî bînin em ê yani ew samîmiyetê em ê nîşan bidin an na. Di vir de Sebebê ku Xwedayê Teala insanekî ku niyeta qenciyê kir û îmkana qenciyê bi destê wî ve jê nehat, ya Xweda dixwaze vê bîne ji xwe. Esil Xwedayê Teala dixwaze vê nakê bîne ka ebdê wî di vê manê de niyeta wî ya kirina qenciyê heye tune ye. Qesdeke wisa pê re çêbû çê nebû. Ew samîmiyet Ew îxlas pê re çêbû çênebû. Hînga ku ebd niyet kir demekî ev di qelbê wî de heye. Demekî ev yani qesda wî nake heye. Demekî ew vî tiştê hanêkê dixwazê. Demekî ew vî emrê Rabbê xwe dixwazê bicî bînê. Razîbûna Xwedayê xwe digerê lê belê Ha îmkan neket bê destê wî de jî Xwedayê Teala ne muhtacî wî îşî wî ya. Xwedayê Teala dixwaze vê samîmiyeta hanê ki di ebdê xwe de bîne zaten bi niyetê jî ew çi dike ew êna tê nîşandan ji ber wî qasê hînga bi destê wî ve newê jî bi şeklekî ka sebeb çi dibe bila bê dîsa Xwedayê Teala weke ku wî ew îş kiribê xêrekî mukemmel jê re çi dike Xwedayê Teala di deftera wî qenciya de qeyd dike. وإن هم بها فعملها كتبها الله عشر حسنات إلى 700 ضعف إلى أضعاف كثيرات ها إجا هنگا ku evî insanî qest kir, niyet kir ku qenciyê bikê û ew niyeta xwe jî bi cî anî yanî ew qencî jî kir. Mesela xwest ku em bêjin çi bikê xwest ku hewqa pere bidê medresekekî ji bo riza Xwedê. Bidê camiyekî ji bo riza Xwedê. Bidê feqîrekî ji bo riza Xwedê. Ve artık çi dibe bila bê. Tiştekî wisa niyeteke wisa kir û fe'emileha û ew tişt kir jî yanî niyeta wî tenê nema. İmkan Xwedayê Teala dayê de ew emel jî kir pê re. Hingî Xwedayê Teala ketebehallahu eşre hesenat. Xwedayê Teala ew qenciya wî nake vê carê qebûl dike bi çeqasî bi dehqetê wê nake. Wî wî wereqekek da wî milyonek da niyeta wî ku rajê milyonekî bidê feqîrekî ev milyon da Xudayê Teala wê milyona wî berî her tiştî qebûl dike wî emelê wî qebûl dike û wê milyona wî nake bi 10 milyon weke ku dabê jê qebûl dike bi hindikayî. Heta kengî îla seb'î mi'etî di'fin îla ed'afin kethîrat. Heta bi 700 jî. Yani ji daha dest pê dike ji xwe Xwedayê Teala pey ku wê emelê wî qebûl kir û pêda en hindik lîmîta wê nake ku em bêjin ji daha dest pê dike yani deh qet Xweda qebûl dike heta çiqasê heta 700 qat. Hew qasa ya paşî jî ew qasa na. Û Xwedayê Teala karê wê nake çiqas jî zêdetir jî bike wê bike. Keyfa xwe ya. Hani mîzîna tedî ayeta Qur'anê jî divê manê divê dibêjê dibê meselul lezîne yunfiqûne fî sebîlillahî kemeselî hebbetin. Yani mesela wî kesê ku di riya Xweda de înfaqekî dike weke mesela hebekê weke mesela toxumekê ku toxumekî tavêjî erdê ji xwe renga cotê xwe dike toxumekî tavêjî erdê enbetet seb'a senabîla ew toxumekî ku avêtiye tovê xwe mesela lipek genim dikevê nav erdê wî de tavêjê ew lipa genim heft sumbil pê ve tên Fî kullî sunbuletin mîetu hebbetin. Di her sunbulekî de jî 100 hebbe çêdibe. Eva bû çiqas? Yekê wî bû 700. Çünkü heft simbil her yekî seda sed eva 700. Wî yek avêt 700 şîn da. Wallahu yudaifu limen yeşa. Aca Xudayê Teala ayeta Kur'anê jî dibêje Xudayê Teala ji kî re bixwaze wêna zêdetir jî dike. Yani ne heft sedî, hezarî, de hezarî, sed hezarî jî karê zêde bike. Çünkü mal malê wî ye, zengîn ew e, qadirê her tiştî ye. Di xizîna wî nakê de jî kêmayî çê nabe. Halî li gor samîmiyeta wî însanî, li gor wî emelî ka çi qedar xweşik kiriya, di çi şertî de ew emel kiriya, va tiştê hanêkê îcil wê gorî ucreta wî nake jî zêde dibe. Ama ji deh qet dest pê dike. Yani hinga ku mirov îca emelekî niyet bike, emelê qenciyê niyet bike û mirov wê emelê jî bi cî bînê, wê îşî ku mo niyet kiriye ku mo bike mo bi cî jî bînê, ew yeka mirov ji deha dest pê dike, deh qet dest pê dike heta bi 700 qetî û jê zêdetir jî. Ha ev ticareta bi Xuda re ya. Yani dedi Xuda Teala dibêje hel edullukum ala ticaretin tuncikum min azabin elîm. Xuda Teala dibê ez yani delaletê we bikim yani ez nîşanî we bidim tiştekî wisa ticaretekî wisa ku we ji ezabê xwedî elem xilas bike. Ha ew çi ew ticaret? Ev tiştê hanê ke hemî dikevin navê ticaretê. Tiştê ku ji bo riza Xuda were kirin hemî ji wê ticaretê tê hesêbî. Çima? Çünkü di wê ticaretê de zarar tune ya. Yani tiştê ku moj bo Xwedê bikî ticareteke wisa ye ku zararê wî nîna. Yekê wê deh qet e heta 700 qet û zêdetir e. A bi vî şeklî Xwedayê Teala hewqa merhemeta Xweda merda Xwedayê Teala dixwaze yekê ebdê xwe bêxe 700 qet bêxe 1000 qet ji bo ku ebdê xwe bêxe cenneta Xweda. Îcar ji ber vî qasî divê mirov çi bike? Mirov niyet bike, divê mirov qast bike. Xwedayê Teala riya qenc jî û riya şer jî nîşanî me daye ji bo ku îmtîhan bi cî werê ka em ê kî ji me niyeta xwe bêxin ser riya qenc, kî ji me em ê birê xwe bidine riya xirab, em ê kî emelê qenc bikin, em ê kî emelê neqenc bikin, em ê çi bikin, em ê çi nekin. Li vê goriyê Xwedayê Teala tesnîfa me dike. Kî berê xwe bide cehennemê, kî berê xwe bide cennetê. Kî di riya cennetê de here, kî di riya cehennemê de here. Kî li pey nefsa xwe here, kî pey Rabbê xwe here. Kî li gor ayetê Xweda, li gor hedîsê Resulê Xweda, li gor ez te bêjim va manê de îzahatê ulema wê hereket bike û berê xwe bar Xwedê ve bide. Kî va tişta bi ser guhê xwe ve bavêje li pey nefsa xwe bê kole û ebdê nefsa xwe wê di vî şeklî berê xwe pişta xwe bidê Xwedê û neûzû billah her ku ne vî şeklî bê însan jev safî nabin gelî temaşevana. Yani îman kamil, îman zeîf, tarîk û salat û ehlê îbadet wê çawa ji vor neve qetand. Ferîqun fil cennetî we ferîqun fil seîr însan axirî heyata xwe de qismek dibê ehlê cennetê, qismek dibê ehlê cehennemê. Ev çi çê dibê? Ev di van her du tişta de kî çi tercîhê bike? Li wê goriyê çê dibe. Ne ku haşa Xwedayê Teala em mecbûr kirine ku em vî emelê bikin. Hinek insan hene çi dikin? Ji bo rizqê xwe, zarokê xwe bi şev û bi roj dişuxulin. Ez te dibêjim bi teab û bi eziyet û bi xwêdan û bi westandin. Çima? Çunku ev helal kiriye Xweda ji we re. Niyeta xwe û emelê xwe têxine yek û berê xwe dine riya helal. Di riya helal de rizqekî ji xwe re kesb bikin û li wê gorî Xwedayê Teala rizqekî ji we re dişînê. Êdî tirê jî lê dimeyzênê bi rehetiyê xwe digirê, bi rehetiyê çi dike? Çi dikeve diziyê de, dikeve bi qumarê de, dikeve ez te dibêjim fuhşiyata de, dikeve nexweşiyê, neqenciya de tercîha xwe li wê derê dideynê. Ev her du ka jî bi îrada xwe tercîha xwe kirine. Ê halîla ê ku tercîha qenciyê kiribê wê qenciyê bibîne, ê ku tercîha neqenciyê kiribê jî wê neqenciyê leqayî werê. Bi vî qasî Pêxemberê Xuda jî wisa dibêje dibê kesê ku yanî niyet bike niyeteke qencî welo ew qencî nebe firset jê re firseta wî tiştî jê re neçê nebe jî nikaribe wî tiştî bike jî lê niyeta wî dahî sebebê ku ew xêr jê re were yaskirin ew niyet dahî bi tenê kafiya. Yani ez di vir de ev tê nîşandan ku niyeta ehlê îmanê, niyeta insanê musulman çiqa bi qîmet e. Tedî innemel a'malu bin niyat me sohbetê xwe borî de vê nakê xwend. Emel gor niyeta insan yani hinga insan niyeta wî qenc bê wê qenciyê firset pê nekeve ji Xudayê Teala wê samimiyetê ji bo ku ew samimiyet nîşan daye ew sedaqat nîşan daye Xudayê Teala wê niyeta wî jî bi emel bi emelî wî jê qebûl dike. Xêreka serê xwe jê re tê bikin. Ga ku wî tiştî bikê jî hew qaf weke ku vê hedîsê derbas dibe ew qa kar jê re heye. Îca di muqabilê vê de ve in hemme bi seyyiatin. Felem ye'melha ketebeha Allahu Teala indehu haseneten kamileten. Ce insanekî qesda gunehekî kir. Niyeta kir ku xiste dilê xwe da, yani ku em dibêjin niyet mesela yani xiste dilê xwe da, xiste serê xwe da ku çi bike? Em bêjin ku diziyekî bike. Here bikevê mala filan kes da. Here bikevê nav erdê filan kes da. Xirabiyekî bike, yani heramiyekî bike, diziyekî bike. Lê belê felem ye'melha niyeta xirabiyê kir ama ew xirabî nekir. Ha, îca çi dibe? Çima nekiriya? Çima nekiriya ew xirabî? Peyre hatiye bîra wî ku ew îş Xwedê pê neraziya. Xwedayê Teala dizî jê re heram kiriye, malê xelqê jê re heram kiriye. Ev tiştê hanêkê Xwedayê Teala pê neraziya. Xwedayê Teala naxwaze ebdî vê fe'la hanêkê bikê. Goya ez çi dikim? Tiştê ku Xwedê jê neraziye ez dikim. Û dev ji wî tiştî berda. Çi guneh dibe bila bê. Te xwest ku tu nezara heram bikê, te xist dilê xwe de ku tu li heramî meyzênê, peyre carekê here te serê te, te ku wela Xwedayê Teala nezara heram heram kiriye ji xwe navê serê ya. Yani û te çavê xwe jê zîvirand, te ew nezar nekir. Weye te xwest ku tu fesadiyekî bikî, îftîrakekî bikî, tu derawekî bikî, peyre hate bîra te te got wela Xwedê ji vî tiştî hez nake, ez çawa vî tiştî hanêkê bikim? Û te dev ji wê fi'lê berda. Erê te niyet kir, te niyeta neqenciyê kir, ama te neqencî nekir çima? Çunku Xweda hate bîra te, ezabê Xweda hate bîra te, poşmanî bi te re çêbû, te çi kir? Te dev ji wê fi'la nebaş kir. Eger ku te bi vî şeklî dev jê berdabê, bi vê niyetê te dev jê berdabê, hingî Xwedayê Teala wê Ketebeha Allahu Teala indehu haseneten kamileten. Dîsa jî Xwedayê Teala çi dike? Hesenekek yanî qenciyeke mukemmel, qenciyekî bi serê xwe ji te re yaz dike. Ji bo çi? Çunku te niyeta neqenciyê kiribû. Her çi qedar te nekir jî ewî dî niyeta qenciyê kir ama nekir, Firsat pê neket, ji bo xatirê niyeta wî Xweda xêrek jê re yaz kir. Di vir de vînakê niyeta xirabiyê kir ama xirabî nekir, poşman bû xirabî nekir. Xwedayê Teala wê niyeta wî ye ku qesda xirabiyê kiriya jê re yaz nake bi xirabî. Di xirabiyê de, di guneha de rehma Xweda ewqa zehf e. Hînga mirov emelê qenc mirov niyeta emelê qenc dike û mirov nake jî Xwedê wê niyeta mirov ji mirov qebûl dike. Û xêrekî dide mirov ku mirov dike jî ji de deh xêra ji mirov re qebûl dike heta 700 heta zêdetir. Ama hînga insan niyet dike ku gunehekî bike heta ku ew insan wî gunhînekî Xweda wê li gor niyeta wî nake çi nake? Guneh ser yaz nakî. Kengî insan ew fiil kir hênûka guneh dikeve dewrê de. Ev jî ji rehma Xweda ye. Halbikî di xêrê de niyeta wî dahî ji bo karkirina xêrê kafî bû bi serê xwe. Ama di guneha de Xwedayê Teala li hêviya ebdê xwe dimînê. Belkî tobe bike, belkî poşman bê, belkî eqlê were serê wî nake, çi dike? Heta wî fiilê neke Xweda li ser yaz nake. Kengî ew fiil kir, hênûka gunhê wî serê xwe dikeve dewrê de yanî gunhek jê re tewkî kir. Bir de ev jî heye. Mesela di xêrê de Xwedayê Teala niyetikê, hinga ku insan niyetikê Xwedayê Teala û îmkana emelkirina wî xêrê nebû bê nesîb xwe xêrekî diyê. Hinga ku îca insanekî niyet kir û ew îşê qenc jî kir, ew emelê qenc jî kir, Xwedayê Teala yekê wî jê qebûl dike bi deha û pey re jî bi heftsedî û zêdetir. Ya gunha insan hinga niyet dike Xweda heta wî eyşî neke, wê gunhê neke Xweda niyeta wî naxe sebebê gunehkariyê jê re û gava ku wî gunhî bike jî weke mesela xêra de yek bi deha bi heftsedî jê ewkî nake wî ceza nake. Çi dike? Gunhê bi gunehek ya. Yani çi guneh kiribê Xweda wî gunhî lê li ser yas dike û bi wî şeklî wî ceza dike. Nabê welata guneha kirê ez ê gunehê te dehqet ser te qebûl bikim. 700 ez ser te qebûl bikim. Di rehmê de Xweda vê dike, di qenciyê de vê dike. Lê di guneha de ebdê wî gunehek kiriye gunehek jê re yas dike. Li wê goriyê jê re tê qebûlkirin. Ayrıca hinga ku insan niyeta neqenciyê bike û pey re poşman bibe û vî tiştê hanêkê neke sebwê poşmaniya wî Xwedayê Teala wê niyeta wî ya xêr ku niyeta neqenciyê kiribû jî. Lê belê ji bo ku poşman bûye ha ew poşmaniya wî dibe sebebê karkirina gunehekî. Ew gunehê wî nake ji bo ku nekiriye lê belê niyet kiribû ama nekiriye jê re bi xêrekî tê hesêbê. Çima? Çunku tobe kiriye di qelbê xwe de. Çunku poşman bûye. Çunku ji bo riza Xweda terka niyeta xwe kiriye. Cara çi têne bîra min û dixwazê mesela xeberdanekî bêjê haşa sixêvekî bike we îftirakekî bike Weyla were bîra mirov mirov bêje wala ji Xwedê bitirsim ez çawa vê nakê bikim? Ha ji bo ku tu ji Xwedê tirsayî ev tirsa te ev poşmaniya te tewbe ola re hatiye qebûl kirin ve tewba te bi xêrekî ji te re tê qebûl kirin ucreta te jî ev vî şeklê. Ve in hemme biha feamilaha ketebaha Allahu seyyi'eten wahideten. Wekî beriya vêga me got. Anca çi kesê ku çi kesê ku qesda ku nehekî bikê yani dilê xwe de derbas dest behs dike ku wê guneh bikê wê malê xelqê bixwe wê heramiyekî bikê wê zinayê bikê wê nizam çi bikê wê dedî xwediyekî bikê û ew tişt jî kir Ha hinga ku kur û pêda îca Xwedayê Teala ketebeha Allahu seyyi'eten wahideten. Gunehê wî bi gunehekî jê qebûl dike. Yani wî bi gunehekî li ser yaz dike, gunehê wî nake daha zêdetir Xwedayê Teala jê ew kî nake. Xwedayê Teala te Qur'anê dibêje, dibê çi? Çi kesê ku werê huzûra me û bi qencî hatibê, yani xêr û xêrat kiribin hatibê huzûra me, Em ê çi bikin? Em ê xêra wî bi dehqet jê qebûl bikin û çi kesê ku tevlî gunehekî werê huzûra me yanî guneh kiribê, heramî kiribê û hatibê huzûra me roja qiyametê em ê çi bikin? Em ê gunehê wî nake li gor gunehê wî na em ê wî ceza bikin. Yani jê zêdetir em gunehal ser yaz nakin. Gunehê wî çi bê wê li gor gunehê xwe were ceza kirin. Ama ê ku bi xêra were huzûra me xêrê wî em ê dehqet jê qebûl bikin. Suretê En'am da ev ayeta hanêke 160 de ev ayeta 160 vî şekliya. Ev belê gelî temaşevan hêja Xudayê Teala berî her tiştî niyeta me xalis bigerînê. Ji bo riza xwe, ji bo kirina emelê salih Xudayê Teala niyeta me, fikrê me, düşünca me, baweriya me di vê manê de bêxê nesîb û Xudayê Teala niyeta me qenc bêxê nesîb ji me re ku em wî emelî jî bikin û wî şeklî yanî em baweriya me û emelê me bibin bigijine hevdû emelê salih em bikin û em lê gorî huzûra Rabbê xwe. Xudayê Teala me tev da Islah bike inşallah. Belê gelê temaşevan em hatin dawiya bernama xwe. Heta bernamekî dî em tev demêne xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.